မာ မိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ ကာယစိတ်ထားနှစ်ဖြာသောသုခအပေါင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ မင်္ဂလာရှိသောနှစ်သစ်မှာ ကြံတိုင်းစည်းတိုင်း အောင်မြင်နိုင်ကြစေဖို့အလို့ငှာ အစိတ်နေရာလေးပါး ကာလတော်မြတ်ကြီးနဲ့ လာဘ်လာဘ်ပါရာတွင် အလွန်ပင်တန်ခိုးကြီးလှတဲ့ ရှင်သီဝရိ စေဂါထာတော်မြတ်ကို နာယူပူဇော်၍ နေ့တိုင်းဖွင့်ကြပါကုန်သော။ အစိတ်နေရာလေးပါး ကာလတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဝါစာ အစိတ်နေရာ ဝါစာ ဝါစာ ဝိလသက ဝါစာ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဝါစာကော။ ဝါစာ ဝါစာ ဝိလသက ဝါစာ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဝါစာကော။ ဝါစာ ဝါစာ ဝိလသက ဝါစာ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဝါစာကော။ ရူပ စိတ်နေရာ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး ရူပ ရူပ ဝိလသက ရူပ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလရူပဝါ။ ရူပ ရူပ ဝိလသက ရူပ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဝိရူပဝါ။ ရူပ ရူပ ဝိလသက ရူပ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဝါရူပဝါ။ ဉာဏ စိတ်နေရာ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး ဉာဏ ဉာဏ ဝိလသက ဉာဏ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဉာဏဝါ။ ဉာဏ ဉာဏ ဝိလသက ဉာဏ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဉာဏဝါ။ ဉာဏ ဉာဏ ဝိလသက ဉာဏ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဉာဏဝါ။ ဣဒ္ဓိ အစိတ်နေရာ ဂါထာတော် ဣဒ္ဓိ ဣဒ္ဓိ ဝိလသက ဣဒ္ဓိ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဣဒ္ဓိယမ။ ဣဒ္ဓိ ဣဒ္ဓိ ဝိလသက ဣဒ္ဓိ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဣဒ္ဓိဝါ။ ဣဒ္ဓိ ဣဒ္ဓိ ဝိလသက ဣဒ္ဓိ စိတ်နေရာ သံယုတ်တံ ဝန္နေသာရဂုဏောပေတံ တေန မတူလဣဒ္ဓိမ။ ရှင်သီဝရိ စေဂါထာတော်မြတ်ကြီး Tīvalī samānā sabbalābhā bhavissati, teyasā anubhāvena sabbe hontu piyā mama. Tīvalī samā viyo ye ye passantu mā bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ saraṇaṃ vata pūjayantu. Tīvalī nāmadheyena mama sire ṭhapetvāna samudīpamaṇḍalena sayo mānā sukhāvahaṃ. Tīvalī samānā mahāenā devā sabrahmakamanussapuriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Tīvalī samā lābhā nānādesi varaṃ varaṃ idaṃ me pūjitaṃ neti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ nānāsukhaṃ khattiyaṃ na maraṃ bhave bhave tāva dukkhe devā disā sabbakoṭā vinassantu. Tīvalī samā lābhā sabbalābhaṃ bhavissati, teyasā anubhāvena sadā hontu piyā mama. Tīvalī samā teyo ye ye passantu mā bhiyaṃ, te te passantu mā bhiyaṃ saraṇaṃ vata pūjayantu. Tīvalī samā teyo mama sire ṭhapetvāna maṇḍitena sayo mānā ahaṃ vandāmi sabbadā. Tīvalī samā teyo devamanussapūjito soraho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. အလွန်တရာမှပဲ ချမ်းသာကြီးစေသော ချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. ဆုတောင်းခြင်း ဒါန သုခ ချမ်းသာခြင်း ကံတော်မြတ်ကြီး Buddho loke samuppanno, hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo loke samuppanno, sukhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho loke samuppanno, puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena paripuṇṇo, buddho me rakkhatu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho, dhammo me rakkhatu sadā. Saṅghatejena mahālābho, saṅgho me rakkhatu dine. Namo te buddha virati vippamutto, tisammāti sammadappaṭipanno, samiddhassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro nava. Saṅgho maggaphalaṭṭho, icchatto ṭhānaddharaṃ. Tena tejena saṅghammo hotu me jayamaṅgalaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ အလွန်တရာမှပဲ အဖိုးထိုက်တန်သော တက္ကတာလျှင် အဖိုးတသိန်းထိုက်သော ဂါထာတော် ရတနာသိဒ္ဓိ လိုတိုင်းရစေသော ငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sakkeviva mahārājā sabbe hoti samāgamo, saraṇaṃ bhaṇethi saṅghanti na sāmibhūsaṅgamo. Sabbeyyeva samādeṭha sabbe kuveṭṭha satthavassanā, saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti ve rājā raṭṭha tusitā dhotariyāmi, jayāvapatti saresaṃ dhammo na jayāvapatti, sā no bhavissanti bhikkhave tiyāti. Nabhañca duye paṭhaviṃ ca duye pāya samuttassa sadā uṭṭhuye. Tato ve duyā dayā vadati saresaṃ dhammo asaresaṃ rājā. Arahaṃ bhiyānāsayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ. Saraṇaṃ tibhuvanamaranamakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့ ကာယစိတ်ဓာတ်နှစ်ဖြာသော သုခအပေါင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ မင်္ဂလာရှိသောနှစ်သစ်မှာ ကြံတိုင်းစည်းတိုင်း အောင်မြင်နိုင်ကြစေဖို့ အလို့ငှာ အာစိဏေယလေးပါး ဂါထာတော်မြတ်ကြီးနဲ့ လာဘ်လာဘ်ပါရာတွင် အလွန်ပင်တန်ခိုးကြီးလှတဲ့ ရှင်သီဝရိ စေဂါထာတော်မြတ်ကို နာယူပူဇော်၍ နေ့တိုင်းဖွင့်ကြပါကုန်သော။ Ājaneya လေးပါးဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vāssa ājaneya vāssa vāsavīrattaka vāsasīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātulavāsako. Vāssa vāsavīrattaka vāsasīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātulavāsako. Vāssa vāsavīrattaka vāsasīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātulavāsako. Rūpājaneya ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Rūpa rūpavīrattaka rūpasīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātularūpavā. Rūpa rūpavīrattaka rūpasīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātularūpavā. Rūpa rūpavīrattaka rūpasīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātularūpavā. Ñāṇājaneya ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Ñāṇa ñāṇavīrattaka ñāṇasīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātulañāṇavā. Ñāṇa ñāṇavīrattaka ñāṇasīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātulañāṇavā. Ñāṇa ñāṇavīrattaka ñāṇasīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātulañāṇavā. Iddhi ājaneya ဂါထာတော်။ Iddhi iddhivīrattaka iddhisīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātulaiddhiyamā. Iddhi iddhivīrattaka iddhisīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātulaiddhivā. Iddhi iddhivīrattaka iddhisīneya saṃyuttaṃ vaṇṇasāraguṇūpetaṃ tena mātulaiddhimā. ရှင်သီဝရိ စေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sīvalī samānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, tejasānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Sīvalī samānā viyo ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ saraṇaṃ vata pūjayantu. Sīvalī nāmadheyena mama siri ṭhapetvāna, samudīpamaṇḍale nāsayo mārasukhāvahaṃ. Sīvalī samānāmaṃ indā devā sabrahmakamanussā, puriso iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī samānāmaṃ nānādesī varaṃ varaṃ, idaṃ me pūjitaṃ nesi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ nānāsukhaṃ khattiyaṃ nāmānaṃ bhave bhave, tāva dukkhe devā disā sabbakoṭā vinassantu. Sīvalī samānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, tejasānubhāvena sadā hontu piyā mama. Sīvalī samādheyo ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ saraṇaṃ vata pūjayantu. Sīvalī samādheyo mama siri ṭhapetvāna, maṇḍite nāsayo mārāhaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī samādheyo devamanussapūjito, so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. အလွန်တရာမှပင် ချမ်းသာကြည်စင်သော ချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. ဆုတောင်းပြီး ဒါန သုခ ချမ်းသာ ကြီး ဂန္ဓာတော်မြတ်ကြီး Buddho loke samuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo loke samuppanno sukhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho loke samuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanno buddho me rakkhantu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhantu sadā. Saṅghatejena mahālābho saṅgho me rakkhantu dine. Namo te buddha viratī vippamutto tisammāti samādapaṭipanno sami dasa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava. Saṅgho maggaphalaṭṭhano ijjhatañāṇadharaṃ. Tena tejena saṅghammo hotu me jayamaṅgalaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး အလွန်တရာမှပဲ အဖိုးထိုက်တန်သော တဂါထာလျှင် အဖိုးတသိန်းထိုက်သော ဂါထာတော် ဓနသိဒ္ဓိ လူတိုင်းရစေသော ငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sakkeviva mahārājā sabbe hoti samāgamo, saraṇaṃ bhaṇethi saṅghanti na cha me bhusaṅgamo. Sabbeyyeva samādetha sabbe kuvetha satthavassaṃ, saddhammaviññāya piyo hoti na pāpiyo. Jayanti ve rājaraṭṭhā suciṭṭhātho cariyāmi jayāvapatti, sarissa dhammo na jayāvapatti, sā no bhavissanti bhikkhave jayāti. Nabhañca duye paṭhavissa duye vāyaṃ samuddhassa tadāhu duye. Tato ve duyātthāya vadati sarissa dhammo asarissa rājā. Arahaṃ bhiyā nāseyyaṃ duggataṃ amitāvirajaṃ lalitaṃ atulaṃ. Saraṇaṃ tibbūvasamanamakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanaṃ varaṃ varaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanaṃ varaṃ varaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanaṃ varaṃ varaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu.